encore une année de plus au pied de Shivavan Maharaj, qui nous fait toujours l'honneur de ne pas nous oublier dans ce petit recoin du monde, on va dire. Et en fait, c'est ce que Mahaprabhu désirait. Premaras Niryas Korite Ashvadan Ragama Bhaktiloke Korite Pracharam. C'est que Mahaprabhu est venu goûter les douceurs et les charmes de Krishna, particulièrement les 4 douceurs qui lui sont attribuées. Lila Madhuri, Premala Madhuri, Rupa Madhuri aussi. Et aussi, comme disait Maharaj, nectar, c'est tellement nectar que sa compassion est aussi de vouloir le donner aussi à toutes les âmes de ce Kali Yuga. Vishwanath Chakravarti Thakur, dans son Madhurya Karnambini, compare la miséricorde de Chaitanya Mahaprabhu, la miséricorde de Chaitanya Mahaprabhu, comme une rangée de nuages infinis, remplis de nectar. Et ces nuages, comme c'est la miséricorde de Chaitanya, ces nuages sont comparés à tous les grands Vaishnavas, les maîtres qui viennent. Bon, ça va, on essaie un petit truc. Non. Ces nuages sont comme les grands maîtres, les Vaishnavas, hein, qui répandent, comme aujourd'hui, hein, la pluie est là, les nuages sont là, la pluie est là, qui répandent sur tout le monde. Hein, la pluie, ne regarde pas si c'est un arbre, une fleur, une feuille, un rocher, un brin d'herbe, un homme, une vache. La pluie tombe pour tout le monde. Tout le monde y a droit. Et donc, c'est les Vaishnavas donc, qui sont dans la lignée de Chaitanya Mahaprabhu, viennent pour donner cette miséricorde, puisque c'est la miséricorde de Chaitanya Mahaprabhu, hein, de Ragamarg Bhaktiloke, Korite Pracharam. Donc, nous avons le plaisir d'être pendant une bonne semaine sous la douche de ce nuage safran qui va distribuer comme chaque année ces belles réalisations et toutes les explications que nos acharyas, nos maîtres spirituels ont données, ont éclairé, illuminé, hein, par leur présentation, donc le Prema Bhakti et ce que Chaitanya Mahaprabhu a voulu nous donner. Donc bienvenue à tous et à toutes pour cette pluie de nectar. Alors les parapluies sont interdits. Allez Krishna, Jai Ho. We translate. Where is last time we tomorrow? Judayana Kala Angika Suya. आज कौन है ट्रांसलेट कौन करेगा Deva Pasta, professeur de français. Is there anybody who doesn't understand English? Vishwa, t'as toujours été le meilleur.
ज्ञानतिमिरान्ध्रस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिसे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपीश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। ओम वृंदावै तुलसी देवै प्रिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्तवत्यै नमो नमः। भक्ताविहीना अपराधलक्ष्यै क्षिप्ताश्च कामादितरङ्गमध्ये कृपामयि त्वां शरणं प्रपन्न वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं। भजामि राधां अरविन्दनेत्रां स्मरामि राधां मधुरस्मितास्यं। वदामि राधां करुणाभराद्रा ततो ममान्नस्ति गतिर्न कापि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। So first of all, offer my humble, respectful obeisances unto lotus feet of my Gurupad Padmo Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Vaman Goswami Maharaj and Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satmad Bhakti Vedanta Srila Narayan Goswami Maharaj. Simultaneously offer my humble, respectful Dhanavad Pranam, lotus feet of Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satmad Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Srila Guru Ganda Goswami Maharaj, Srila Bhakti Rakha Siddhar Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnavis and present all of my respectful guests. D'abord, j'offre mes hommages respectueux à mes maîtres spirituels, Srila Vamana Maharaj, Srila Narayan Maharaj, Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, Srila Gaur Govinda Maharaj, Srila Bhakti, Srila Dev Goswami Maharaj, Srila Puri Maharaj, à tous les Vaishnavas présents ici et tous les invités. So just you heard about the glories of Sadhu Sangha Mahima. On va parler des gloires des sadhus, Sadhu Sangha. Chaitanya Chaitamritam, Krishnadas Kaviraj Goswami also explained, there are many qualifications of sadhu.
Kaviraj Goswami explique que les sadhus ont plusieurs qualités. And especially 26 qualifications of sadhu. Et spécialement, il y a 26 qualités spécifiques. Kripalu, Akridruha, Satta, Samasar, Nirdus, Vadanno, Mridu, Suchi, Akinchan, Sarvokarak, Santa, Krishanka, Saranam, Okamo, Niriho, Sthir, Vijito, Saragun. Mitabhuk, Apramotta, Manada, Omani, Gambhir, Korun, Maitro, Kobi, Daksha or Mauni. That means, who is sadhu? He is very merciful. That is called Kripalu first. La première qualité, Kripalu, c'est qu'il est très miséricordieux. Because he realized how the conditioned soul suffering the three folds of Maya and wandering in the same cycle of repeated birth and death. Parce qu'il voit les âmes conditionnées qui souffrent les trois formes de souffrance et qui sont empêtrées dans le cycle des morts et des renaissances. So for this regard, his heart completely melted and he gives mercy to all the living entities. Et son cœur, il est plein de miséricorde et ainsi il a envie d'aider les entités vivantes. Kripalu Akridruha, he never thinking anybody is my enemy. Il ne pense jamais que personne n'est son ennemi. Sattasar, he always speak the truth. Il dit toujours la vérité. And sadhu should be speak the truth. If you not speak the truth, so how possible conditioned soul, heart will be purified, rectified. Et Sadhu dit toujours la vérité, sinon comment est-ce que le cœur de l'entité vivante, s'il ne disait pas la vérité, pourrait être changé, rectifié? Somehow he gives mercy to all the living entities, the equal. Et il donne de façon égale sa miséricorde à toutes les entités vivantes. Nirdos means he has no any faults. Et il ne possède aucune faute. And Badanno is very magnificent and magnanimous. Et également, il est très magnanime. And Mridu, he speaks very sweet, loving, affection words. Et il parle de façon douce et il est très affectueux avec des mots affectueux. And Suchi means pavitra, meaning he is very pure. Et également, il est très pur. No duplicity and hypocrisy. Il n'y a pas de duplicité ni d'hypocrisie. Akinchan means he offers everything to Krishna. Et Akinchan signifie qu'il a tout offert. That means his life completely dedicated to serve Guru and Krishna. Et sa vie est complètement dédiée à servir son maître spirituel et Krishna. And Sarvapakarak, he is always helping to the others. Il est toujours en train d'aider les autres. Santa, he is very calm and quiet. Et il est calme et paisible. Krishna Bhakta Santa. Those who are devotees of Krishna, they are very calm and quiet. Their mind never disturbed. Et ils sont paisibles, les dévots n'ont pas leur mental dérangé. Because they know how in this material world people they are suffering their previous fruitful action karma for. Parce qu'il sait que les âmes conditionnées sont prises dans les suites de leur karma et qu'ainsi elles souffrent. And Krishnaika Saranam, he completely surrendered to Krishna. This is the Sarupa Lakshan. Et également, il est complètement abandonné à Krishna. C'est la qualité principale. Sarupa Lakshan. Those are devotees of Lord Krishna. This is Sarupa Lakshan. Sarupa means that is called direct symptom. Completely surrendered to Krishna. Krishna is my maintainer. Krishna is my protector. Il est complètement abandonné. Il sait c'est Krishna qui me maintient et c'est Krishna qui me protège. Okama, in his heart, no any kinds of desire. Et dans son cœur, il n'a aucun désir.
Niriha, he is very calm and quiet. Il est calme et paisible. Still, his mind always fixed with Krishna and Krishna Bhakti. Et son mental est toujours fixé sur Krishna et la dévotion à Krishna. And Vijita Saragun, and he conquers the 6 enemies in his heart. Et il a conquis les 6 ennemis de son cœur. That's called lust, anger, this way. La concupiscence, la colère, etc. Mritabhuk. Mritabhuk means he eats not so much, little. Et il ne mange pas trop. Apramatta, he is not intoxicated with any kinds of sense gratifications. Et il ne s'intoxique avec aucune sorte de plaisir matériel. Armanada, he gives the respect to all the living entities. Et il offre ses respects à toutes les entités vivantes. Amani, he never hankering for his own name, fame and reputation. Et il ne court pas après la célébrité et la réputation. Gambhir, he is very grave, serious. Il est grave et sérieux. Very serious in his bhajan and sadhan. Très sérieux dans son bhajan et sa sadhana. Korun, compassion to the others living entities. Il est compatissant envers les autres entités vivantes. Maitri, he makes friendship with all the living entities. Et il se lie d'amitié avec toutes les entités vivantes. Kobi, Kobi means he is as like poet. Et il est poète aussi. And Daksha, he is expert all kinds of activities. Et il est expert dans toutes sortes d'activités. And then last is his qualification, that is called Mauni. Mauni means keep silence. Et la dernière qualité, c'est qu'il est silencieux. Bhaktisiddhanta Prabhupada, in this purport, Mauni means he does not speak Mandian Katha, always he is eager to speak Krishna Katha. This is called Mauni. Bhaktisiddhanta Sarasvati explique que le silence, ça veut dire ne pas parler de sujets matériels, il parle uniquement de sujets spirituels. This way. Bhaktisiddhanta Prabhupada also sadhus. What is the rest of sadhu? What is it? Rest. Rest. When does the sadhu rest? Et quel est le repos du sadhu? Sadhu's rest, that is called Harikatha. C'est Harikatha, le repos du sadhu. If sadhu not speaks Harikatha, so what is mean the rest? Et si un sadhu est en train de parler Harikatha, Sadhu's Harikatha, il that se is repose. called his rest. You understand? This is very important also. Harikatha is our actual rest. What is the rest of them? And Gurudev told, you one day will give up this body. And Bhaktisiddhanta Prabhupada told, this body is as like Jarad Garv Deha. Jarad Garv Deha means that that's an old and skinny cow. Our body is as like very old and skinny cow. Et Srila Prabhupada disait que ce corps, c'est comme une vieille vache qui a plus que la peau et les os. C'est ça, non? Understand? One day we will die, who will not die? Everyone will die, this is true. Et on va tous mourir un jour, ça c'est la vérité. One week before or 2 weeks before, we also discussed Hiranyaksha, Hiranyakasipu Katha, Prahlad Katha. And Hiranyaksha, Hiranyakasipu, they wanted to become immortal, but not possible. Il y a quelques jours, on parlait des divertissements Prahlad et de Hiranyakashipu, et ils voulaient devenir immortels. Because this is the nature of this material world. Kagate Muthurapuri Kab Uttara Kosala. Rupa Goswami Pad, he wrote one symbolic slokas to Sanatana Goswami Pad. I tell you. Rupa Goswami a écrit un verset symbolique pour Sanatana Goswami. When Sanatana Goswami Pad, he was in the jail of Hussain Sahab. Lorsque Sanatana Goswami était dans la prison de Hussain Shah,
Muslim king Hussain Shah, he also arrested him and put in the jail. Le roi Hussein Shah, il avait arrêté Sanatan Goswami, il l'avait mis en prison. Because Sanatana Goswami Pad, he did not want to go with him to conquer South India, especially Jagannath Puri. Parce que Sanatan, il avait refusé d'accompagner le roi pour aller conquérir le sud de l'Inde, spécialement Jagannath Puri. Sanatana Goswami Pad, he was the prime minister of King Hussain Shah. Sanatan, il était le premier ministre du roi Hussain Shah. And that time Sanatana Goswami Pad, he pretended, I am sick, so I cannot go to with you. Il avait fait semblant d'être malade pour trouver une excuse pour ne pas aller avec le roi. Then King Hussain Shah sent Raja Vaidya, royal doctor. Et donc Hussain Shah, il a fait envoyer le docteur royal. And doctor checks his body, no disease, nothing. Et il a vu qu'il n'y avait aucune maladie. And Sanatana Goswami Pad, he was speaking Harikatha with his own associate. Et Sanatan, au lieu de ça, il était en train de parler Harikatha avec ses associés. Then Raj Vaidya, royal doctor, he report to King Hussain Shah. Actually, Sanatana Goswami has no any disease, nothing. He pretended he is sick. Donc le médecin, il a fait son rapport au roi en lui disant que, en fait, Sanatan n'est pas malade. And that time, King Hussain Shah, Muslim king, he became very angry with him Et donc le roi est devenu, s'est mis très en colère contre lui. and put him jail. Il l'a mis en prison. And so how Sanatana Goswami Pad, he will come out from the jail. Donc comment il allait sortir de prison? And in Chaitanya Charitamrita, actually, Raja More Priti Kare Emor Bandhan. King Hussain Shah, he has so much love and affection with Sanatana Goswami Pad. C'est expliqué que le roi, il avait beaucoup d'affection pour Sanatan. Because this is called the politics. C'est la politique. Politician people, they are speaking very sweet words, but this is not true. Speaks very nice sweet words. Les politiciens, ils sont capables de parler avec des mots très doux. Because they want to keep their own position. Parce qu'ils veulent garder leur position. If the politician people go in the village, saying to the village people, and when I will become minister or king, then and all your, what is called, Difficulties, like, दाम बढ़ा देंगे. your wages. I will increase your wages. Prices. I will increase your prices. I will also increase the price of Your goods. goods. Yeah, so you get more income. Then you can get more money. Understand? Because farmer, they are farming. Or same politician going to the town, then saying, when I will become minister, then I will reduce the price of the goods. How possible? Par exemple, les politiciens, lorsqu'ils arrivent dans les villages, ils vont dire lorsque je serai au pouvoir, on va augmenter les prix des denrées. Comme ça, vous gagnerez plus d'argent. Et ensuite, lorsqu'il va à la ville, ils disent quand je serai au pouvoir, je vais baisser les prix des denrées. If you listen the lecture of the politician, they are saying these types of words. So I am saying because King Hussain Shah, he has so much love and affection with Sanatana Goswami Pad. For the Sanatana Goswami Pad, Raja More Priti Kare Emoro Bandhan. King, he loves me. Actually, this is the bondage. And this is not true also. Et le roi, il disait qu'il avait de l'affection envers Sanatan, mais en réalité, ça n'en était pas. Or when Sanatana Goswami Pad, he did not want to go with him to disturb the Jagannath Puri. Because King Hussain Shah, he wanted to conquer South India, Jagannath Puri. But Sanatana Goswami Pad is thinking, or they are devotee of Lord Jagannath. So how possible I will disturb to them? So Sanatana Goswami Pad, he did not go, just pretended, I am sick.
And now look this. The king Hussain Shah put him jail. Et lorsque le roi voulait que Sanatan l'accompagne dans sa conquête du sud de l'Inde, spécialement de l'Orissa, mais Sanatan Goswami, il a dit comment est-ce que je pourrais faire ça? Ce sont des Vaishnavas qui adorent Jagannath, donc il a refusé d'y aller et il a fait comme s'il était malade, il a prétendu être malade. Sanatan Goswami Pad, he was in the jail of Hussain Shah. Rupa Goswami Pad, and that he proceeded to Vrindavan, how to meet with Lord Chaitanya Mahaprabhu. Et donc, le roi l'a mis en prison. Et pendant ce temps, Rupa Goswami, lui, il avait rejoint Mahaprabhu à Vrindavan. And that time Rupa Goswami Pad, he wrote one symbolic slok. But nobody can understand what is the inner meaning about that sloka. Donc, il avait envoyé un shloka à Sanatan Goswami et personne ne pouvait comprendre sa signification. Kagate Mathurapuri, Kauttara Kosala. Kagate Mathurapuri, where is the Mathurapuri? Kauttara Kosala, where is the Ayodhya? Uttar Kosala means Ayodhyapuri. That means, Sanatana Goswami, Rupa Goswami Pad, he wrote this verse, symbolic word. Krishna, he appeared and he also disappeared. And Ramchandra, he also came in Treta Yuga, also disappeared. And Aduna, now Chaitanya Mahaprabhu is performing sweet lila. You have to associate with him. Anyhow, you will come out from the jail of Hussain Shah and meet with Lord Chaitanya Mahaprabhu. Donc le verset disait où est Mathura et où est Dwarka? Non, Ayodhya. Oui, Ayodhya. Et donc, le sens, c'était que Krishna, il était aussi en prison. Et il a réussi à s'échapper. C'est ça qu'il a dit? Krishna, il est parti, il est plus là. Krishna, il est parti. Ah, il est parti de Vrindavan. Non, Krishna est parti. Il est venu, il est parti. D'accord, ok. D'accord. Ok. You understand? Et Rama aussi, par exemple. Why I'm saying because he has... Prabhu, il est là. Mais Mahaprabhu, il est là. Et maintenant, ouais. That means this is the nature of this material world. Who will come and who will go. This is the nature of this matter. This is called the symbolic and word. As like same way Advaita Acharya, he told to Mahaprabhu, "Ye Prabhu, soon and you will also come back in your abode. And no need. Aul ke kohilo baul, baul ke kohilo aul, aul ke kohilo baul, hate na bikai chaul." Nobody can understand what is the meaning of aul, baul, chaul. Et de la même façon également, Advaita, Advaita Acharya, il avait également composé un verset et que personne non plus ne pouvait comprendre. That means is what? Advaita Acharya, he told, Prabhu, you came in this material world to distribute the prem. Now, prem already distributed everybody. Everybody completely intoxicated with Krishna prem. So now you will come in Satatdev Dham, Navaddev Dham, and Aprakita transcendent Navaddev Dham. Et c'est un verset qui voulait dire que comme Mahaprabhu était venu distribuer le préma et que ça y est, il avait rendu fou tout le monde en distribuant le préma, du coup maintenant il pouvait retourner dans sa demeure spirituelle, à Navadvip. Only Sarup Damodar he realized this is the meaning. No one can understand. Seul Sarup Damodar a pu comprendre, personne d'autre. Voilà. Et Svarup Damodar a pu comprendre la signification de ce verset, mais personne d'autre ne comprenait. And others devotees, they asked to Lord Chaitanya Mahaprabhu, what is the meaning about this verse? Advaita Acharya, he wrote this letter to you. Et donc, les dévots voulaient savoir quelle était la signification de ce verset que Advaita a écrit, Advaita Acharya. Then Mahaprabhu told, and little bit first smiled. Et donc, Mahaprabhu, d'abord, il a souri. Oh, Advaita Acharya, great
worshipper of Lord. Eh? Pujak. Pujak means you worship to Lord. Il a dit, oh, Advaita est un grand adorateur du Seigneur. Eh? He invoked the Lord and he Visarjan means he sent to him. Sent him back. D'abord, Sent him back. il a invité le Seigneur et maintenant il le renvoie. Okay? According to our orchan, two things are. You have to Avhan and Visarjan. Avhan means to invoke and Visarjan means send to back. Tout comme dans l'adoration, on fait une invocation pour faire venir le Seigneur et ensuite également lui donne congé. Voilà. That means who brought to Lord Chaitanya Mahaprabhu in this material world? Advaita Acharya. Qui est-ce qui a appelé le Seigneur dans ce monde matériel? C'est Advaita Acharya. Because Lord Chaitanya Mahaprabhu appeared in this Kali Yuga. Actually, that is called the calling of Advaita Acharya. On dit que c'est l'appel de Advaita Acharya qui a fait venir le Seigneur Chaitanya. And Mahaprabhu himself told, Sutiya Chinuyami Kinsamudrirtire, more nidra bhangilo nadaro hunkare. Mahaprabhu told, I was sleeping and in the ocean of milk. But Nada means Advaita Acharya, he called me. And loudly he called. Then I wake up, then I have come here. Et Chaitanya Mahaprabhu explique je me reposais sur l'océan de lait et c'est les appels de les appels d'Advaita Acharya qui m'ont réveillé. This is important, the calling of Advaita Acharya. Because Advaita Acharya, when he came in Navadvip Dham, then he saw the people, they are not doing bhajan and sadhana. Even the panditas, scholars person, they are not discuss any shastra. Just they quarreling, fighting to each others with shastra, grammar, this, Sanskrit, this. Et les pandits, les érudits à Navadvip, et personne n'adorait le Seigneur. Et ils s'amusaient beaucoup à faire des jeux de mots avec le sanskrit, de faire des tournures, de la poésie, mais ils n'étaient pas dans l'adoration du Seigneur. And Brahmanas, just they earning the money to worship many demigods and demigoddesses, Shiv, Kali, Durga, these. Et les brahmanas, eux, ils récoltaient de l'argent simplement pour adorer les différents devas, les demi-dieux, les déesses. So when Advaita Acharya saw this thing, then Advaita Acharya became very angry. Donc Advaita Acharya, ça l'a mis très en colère. Because Advaita Acharya is called that the combined form of Mahavishnu and Sadasiv. Parce qu'on dit que Advaita, il est la forme combinée de Mahavishnu et de Sadashiva. Mahavishnu is called the creators. And Sadasiv, he destroys. So Advaita Acharya means he is thinking, I am creator and I am the destroyer. Et donc Mahavishnu, il crée, et Sadashiva, il détruit. Donc Advaita pensait, j'ai créé, donc je peux détruire aussi. So that time Advaita Acharya became very angry. I will destroy this material. Donc il s'est mis très en colère. Then aerial sound came and told, hey Advaita Acharya, keep patient. Your master, and soon he will appear in Navadvip Dham. Et là, il a entendu une voix céleste qui lui a dit, sois patient, le Seigneur va bientôt apparaître à Navadvip Dham. Then Advaita Acharya, he took some and water of the Ganga Jal and tulasi leaves and offered to Krishna. Et là, Advaita Acharya, il a pris de l'eau du Gange et des tulasi, des feuilles de tulasi, il les a offertes à Krishna. Krishna will be very pleased and he will give everything to you. Just you offer Ganga Jal, water of the Ganges and tulasi. Krishna, il peut être très satisfait avec nous si simplement on lui offre de l'eau du Gange et des feuilles de tulasi. Tulasi dalamatrina jalas chulukena va vikrinite bhaktva bhakta vatsal. And Bhagavan, Lord is very pleased.
So much bhakta vatsalya, so much parental love and affection with his devotee. Just you offer and one drop of the water of the Ganges and Tulasi. And he's saying, he will give everything to you. Et le Seigneur, de façon très affectueuse, il dit à ses dévots, simplement vous m'offrez de l'eau du Gange et des feuilles de Tulasi et je vous donnerai tout ce que vous désirez. So when Advaita Acharya, he offered Gangajal, water of the Ganges and Tulasi, and remember to Krishna, then Krishna descended from Golok Vrindavan to this material in the form of Sachinandana Gaurhari, Gaur Avatar. Et par l'appel de Advaita Acharya, qui offrait de l'eau du Gange et des feuilles de Tulasi, il a appelé et fait descendre le Seigneur de Golok Vrindavan, Navadvip-dham. So for this regard, Shastra explained. The Lord Chaitanya Mahaprabhu, maybe he will come later. But when Advaita Acharya called him, he cannot stay in Golok Vrindavan. He descended and appeared in this material. Donc il serait peut-être venu plus tard, mais par l'appel d'Advaita, il n'a pas pu résister à son appel, il est venu immédiatement. So there are many symbolic words. Why I'm saying? Because in our Shastra, many symbolic words, only those who are expert devotee do bhajan and sadhana, and they can understand that the symbolic words, meaning of the symbolic words. Il y a beaucoup de mots de compréhension symbolique, et c'est simplement les dévots qui sont bien absorbés et élevés qui peuvent comprendre ces symboles. So now we're coming in this, just I also explained, that is called sadhu sangha. It's very important. Et, How to get the association of sadhu. et maintenant on va parler de Sadhu Sangha, l'association, la compagnie des sadhus. Because you know, Chaitanya Charitamrita again and again explain the same word, sadhu sangha, sarva shastri koi, lavamatra sadhu sangha, sarva siddhi. So many sadhu sanghas called Krishna bhakti janma mool, hoy sadhu sangha. Krishna prem janme tiho puno mukhanga. Krishna bhakti janma mool. The root cause of Krishna bhakti, that is associated with sadhu. La cause, la racine de la cause de la bhakti pour Krishna, c'est la compagnie, être dans la compagnie, dans l'association. Without association with sadhu, Krishna bhakti will not manifest in our heart. So association with sadhu, sadhu sangha, nama sankirtan. Et sans la compagnie des sadhus, la bhakti, la dévotion ne peut pas se manifester dans notre cœur. Just few days before, I was reading on Vedanta slokas. There, one commentary is coming. The Srimad Shastra explained this way: you chant holy names. Well, how many times you chant holy names? What's the book? Vedanta. Vedanta. Et donc Maharaj lisait le Vedanta et Darshan, the philosophy of Vedanta, yes. explain, you chant holy names with sadhu. Sadhu sangha nam kirtan. Où il est mentionné qu'on doit chanter les saints noms dans la compagnie des sadhus. You give emphasis this word, nam sankirtan. Harinam, chant holy names. Nam Sankirtan, chanter les saints noms. So there, one commentary explain how many times you chant holy names. Et combien de fois on doit chanter les saints noms? How many? Not many, only one. Sakrito opi. Sakrit means Once. one. You understand? Don't chant many times. Holy names, only one. You understand? First understand. Then your head start to spinning. They are saying, Sakrito opi. Madhuram madhuram etad mangala mangalanam. Sakrito opi. Sakrit means, Sanskrit word Sakrit means once, not twice. Donc ce verset dit Sakrit, ça veut dire une fois. On doit chanter le saint nom une fois. Bhriguvaranarmatra taret krishnanam. Only once you chant holy names. Then all your sinful activity destroyed and attain to Lord.
Et simplement en chantant une seule fois, tous les résultats de nos activités néfastes sont détruites et on atteint le Seigneur. Everybody listen very carefully. Otherwise misunderstanding will come. Écoutez bien, sinon vous allez mal comprendre. Because I am creating question in your heart. Parce que là, ce que je dis, ça vous fait vous poser des questions. Understand? Sadhu Sangha means usual. Question come. Sadhu Sangha not mean only listen and enter in these ears and go in these ears. Sadhu Sangha means this one. If you really listen, then your question will come. Or if you not listen, question will not come. Donc aussi, Sadhu Sangha, ça veut dire qu'on a des questions qui viennent lorsqu'on écoute. C'est pas simplement que ça rentre par une oreille et que ça sort par l'autre. Parikshit Maharaj, he listened Harikatha. For this regard, Parikshit Maharaj, he asked many questions to Sukadeva Goswami. Maharaj Parikshit, lorsqu'il Then he a... got Suk Parikshit Sangvad. The conversation between Sukadeva Goswami Pad and Parikshit Maharaj. So you listen very carefully. Because this verse is explained. Sakrito Opi Gyata. Sakrit means how many times? Once. Then all your sinful acts are destroyed. Ek Krishna naam jato paap hare, papir sadhya nahi tato paap kare. One Krishna naam destroy all your sinful activities. So no need to chant more. Donc, lorsque Shukadev Goswami parlait le Srimad Bhagavatam à Maharaj Parikshit, ça lui a amené des questions. Donc, de la même façon, lorsqu'on l'écoute, ça doit nous amener des questions. Et là, c'est un point important. Maharaj dit, ce verset dit sakrit, ça veut dire une fois simplement on chante le Saint-Nom et tous les résultats de nos activités néfastes sont effacés. Sanskrit two words, sakrit and asakrit. Sakrit means once, asakrit means many times. But it is sakrito opi. Sakrito means once. And only once chant holy name. Ek Krishnam kare jato, ek Krishnam jato paap hare. Papir sadhya nahi tato paap kare. One Krishnam you chant. Then all the sinful activities. Et simplement, donc, en chantant une seule fois, c'est dit, tous les résultats de nos activités pécheresses sont effacés. So why you are chanting many times? Pourquoi alors vous chantez de nombreuses fois? Then question is coming, that means you are not following the rules and regulations of Shastra. Alors, on va vous dire, mais vous ne suivez pas les recommandations des Shastras, des Écritures. This is called logic. You understand? Shastra saying you chant only once, not more, twice. Once. Sakrito opi gyatang. Et donc, les Shastras disent il faut chanter une fois. If you not follow the instruction of Shastra, that is called you are offenders aparadhi. Et donc, ça veut dire si vous chantez plusieurs fois, alors vous n'écoutez pas les enseignements, vous devenez des offenseurs. So why you are chanting many times? Pourquoi alors chantez-vous de nombreuses fois? Ajamil, just he chanted his son's name, Narayan. You understand? Then all his sinful activities destroyed. Et Ajamil, lui, il a chanté le nom de Narayan et immédiatement, tous les résultats de ses activités pécheresses ont été effacés. Even Ajamil, he did not chant the Lord's name, Narayan name. Putropo namo, Ajamil just he chanted his son's name, Narayan. Then all his sinful activities destroyed. Et en plus, il a simplement chanté le nom de son fils et toutes ses activités pécheresses ont été effacées. You read Srimad Bhagavatam, this way. Putropo charato namo grinnan. Ajamil just chanted his son's name, Narayan. Then all his sinful activities. Ajamil, simplement en chantant le nom de son fils qu'il avait appelé Narayan, tous les résultats de ses activités pécheresses ont disparu. So there are many evidence. Il y a beaucoup d'exemples comme ça. Chant once, not many. So why you are chanting more and more, again and again? Alors pourquoi est-ce que donc vous chantez encore et encore et encore? So that means you are not following the instruction of Shastra, you are offenders of Radha. Donc alors vous ne suivez pas les instructions des Écritures, vous êtes des offenseurs. So how you reconcile? Comment on va réconcilier? You understand?
Why you are chanting many times? Chant once. Hare! Not no. Huh? Une seule fois, ça suffit, on chante Hare. Okay, Krishna. Kri Sabda Matrena. I give the all evidence. Kri Sabda Matrena. Akarsati. Nascha Nibrittu Bhachak. Destroyed all your sinful activities. Ce verset dit qu'avec une seule fois le nom de Krishna, on détruit tous les résultats de nos activités pécheresses. Just you Krishna. Kri means Akarsan. Krishna accept you. And Nascha Nibrittu Bhachak. And destroyed all your sinful activities. Donc c'est la Maharashi, les versets qui sont avec Krishna, qui signifient le fait qu'avec un seul nom, on enlève toutes les activités pécheresses. One Namabhas will come, then destroy all your sinful activities. Même avec Namabhas, l'ombre du Saint-Nom, ça nettoie les activités pécheresses. And if you chant pure holy names, you attain prema. Et si on chante le Saint-Nom pur, on obtient prema, l'amour. Understand? That time you cannot chant holy names. Prema manifested in your heart, you cannot chant holy names. Mais si jamais prem, l'amour se manifeste dans notre cœur, on ne peut même pas chanter les Saints-Noms. You understand? That time holy names automatically what? You will dance on your tongue. Tunde tanduni bitunte tundavuli lapte. Karna kodobdhan. When you chant pure holy names, that time holy names automatically will dance on your tongue. Et lorsqu'on chante de façon pure, ça signifie que c'est le Saint-Nom qui danse par lui-même sur notre langue. Once Lord Chaitanya Mahaprabhu hold his tongue. Une fois Chaitanya Mahaprabhu même se tenait la langue pour arrêter de chanter. Then one small boy, his name is Gopal. Et un jeune garçon qui s'appelait Gopal, He asked Prabhu, why are you holding your tongue? il lui a demandé, mais Prabhu, pourquoi est-ce que tu tiens ta langue comme ça? Then Mahaprabhu told Gopal, do you know, my tongue is very restless. Il dit, mais ma langue est très agitée. Now I'm going to toilet. So how will chant holy name? That's why I'm holding. Holy name is pure. Maybe my body will contaminate. How possible in contaminate body will chant holy name? Il dit, ma langue n'arrête pas de chanter le nom de Krishna qui est pur. Et comme je dois aller aux toilettes, alors je tiens la langue pour pas qu'elle chante pendant que je vais aux toilettes. And that time Gopal, he recited one verse from Srimad Bhagavatam. Et à ce moment-là, Gopal, il a récité un verset du Srimad Bhagavatam. Etaran vidyamanam michatam akutubhayam jaginang vininitam harin namanu kirtanam. Sukdev Goswami Pad told, Hey Maharaj Parikshit, if anybody laying down on the bed of death, he cannot perform any pious activity, nothing. His body also cannot passing, stooling, these things. So he can chant holy names. Holy names not following any rules and regulations. Et il répond à citer un verset qui explique qu'au moment de la mort aussi, toutes les fonctions peuvent être déréglées, on peut passer l'urine, les excréments, mais c'est pas pour ça qu'on va arrêter de chanter. Et le Saint-Nom lui-même est pur. Namnamakari Bahuda Nija Sarva Sukti Strapita Nimta Smaranana Kala Etadrishi Tava Kripa Bhaganumemupi Durdaiva Mehadisa Ojanunanurago. Sikshastak, second verse. Holy, if you chant holy names, not looking any your rules and regulations, your body pure, impure, nothing. And any circumstance you can chant holy name. Khaite, suite, jatha tatha naam lele. When you eating, sleeping, and even going to take bath, and anytime you chant holy names. Et le Saint-Nom est pur, on peut le chanter dans toutes les circonstances, on peut le chanter quand on mange, quand on dort, quand on va se laver, il n'y a rien qui nous empêche de chanter les Saints-Noms. So now coming this when Gopal, he recited this verse. And one who says, Etad Muryamanam, Muryamante about to dying on the bed. That time he can chant holy names. Et I didn't catch the last one. One who laying on the bed of death and stooling passing, he can chant holy names. Même quelqu'un qui est allongé sur son lit de mort et donc qui peut même être en train de passer les excréments et l'urine, quand même il doit chanter.
And holy name will not contaminate. This is pure, Nitya Suddha. Le saint nom ne peut jamais être contaminé parce qu'il est pur. Then Mahaprabhu heard this, then Mahaprabhu gave him title Guru. What is called name is? Gopal Guru. Et c'est pour ça qu'il l'a appelé Gopal Guru. Eh? Actual comment is the question. What is the question? Why do you chant only once? Eh? Why only chant one name of Lord? No, why we are chanting holy name many times? Because Sakrito Opi. Sakrit means once, not many times. Why we are chanting holy name many times? Donc pourquoi, on revient à la question, pourquoi est-ce qu'on chante de nombreuses fois le saint nom alors? Who give answer? Because it pleases the Lord. Huh? It pleases the Lord. The Lord is saying, this verse is coming from the Lord. Lord is saying, chant only one. Ek bar naam karo. But just to get rid of impious activity. So if just one name give rid of impious activity, what it means, if we chant more, then we can get also more. Anybody give answer? No. Là, ce que dit Premras, Because c'est que question is the argument is logic. si on chante qu'une seule fois, ça enlève les activités pécheresses. Mais du coup, si on chante plus, eh ben on aura plus. Logic et on means aura you après give the mal. logic. Do you logic understand? Ça, c'est la logique. Scientific. Scientific cause. You can think why? Let's say we made many offenses by chanting so many offenses we did. So the name itself is pure, but because the offenses, it doesn't give mercy immediately. So we have to chant and chant again. Donc Janavid Jivan, il dit que le saint nom, il est pur, mais comme nous, on fait des offenses quand on chante, du coup, on est obligé de chanter beaucoup. Ça non, on ne donne pas sa miséricorde. Voilà, Tout de suite. tout de suite. C'est la gaudette. You're speaking about the name, the pure name, chanting only once. But I think the problem is that we are not able to chant purely. And so we have to go through process to have this one pure chanting, only one. So now we're chanting which name? Takes time to chant properly only one time the pure name. So you are saying one is called pure name, another is called impure name. No, he said that because we chanting purely, so we have to. Once is not enough because our chanting is not pure, so we have to chant more, so it's become pure. That's what he said. Who's give answer? Mahaprabhu, he said that he will eat in some house only to somebody who chant one, how many? Lakh. 1 lakh or like this. So Lakh it is Pati. not only one name. No, Mahaprabhu is saying Lakshmapati. And how Lakshma can means, we offer also, he said that Krishna will... Lakshma means two words. Lakshma means one pointed. Lakshma means one pointed. Lakshma means also number 100,000. What is it called? 100,000. That is called Lakshma. Lakshma means you chant holy names one pointed. That means your mind should be concentrated with Harinam. That is called Lakshma. Donc Premras, il There are many explique meanings que donc Chaitanya Mahaprabhu a demandé qu'on chante 100 000 noms et qu'il n'accepte pas la nourriture si quelqu'un n'a pas chanté 100 000 noms. Et Maharaj dit oui, mais le même mot veut dire aussi avec pleine attention. This is coming. This is called logic, you know. Shastra, when you're reading, this is logic coming. Sakrito opi gyotungva. Bhiguvara naramatra taryata Krishna nam. What is saying? The ek Krishna nam jatapa bhare papi saddhanai tatapa kare. One Krishna nam you chant. And you cannot commit any sinful activity. He is saying, ek Krishna nam jatapa bhare. One Krishna nam. What kinds of your sinful activities you cannot imagine. And you can't to also commit sinful activities. He is saying, ek Krishna nam jatapa bhare. Papir sadhane tato pakko. Donc le saint nom, si on le chante une seule fois,
il nettoie plus d'activités pécheresses que même jamais on pourrait en commettre. Actually, this logic is very simple, but just there's a technical words. Donc c'est une logique qui est simple, mais c'est un peu technique. Huh? Technical words are not other thing. Okay, we discussed about 3 types of holy names. Donc il y a 3 One is sortes called- de saints noms. Nam aparat. Another is called namabhas, or another is called Shuddha Nam. Donc il y a 3 sortes de saints noms. On dit Nam Aparat, c'est le saint nom en faisant des offenses. Nam Abbas, donc c'est l'ombre, le chant du saint nom. Un semblant du saint nom. Et Shuddhanam, le saint nom pur. Understand? What names you are chanting? Namaparad, okay. So Namaparad you could chant again and again, chanting holy names. Then one day all your offense will destroy and you attain what? Namabhas will come. And when Namabhas will come, then again you chanting the holy name Namabhas, because first Namabhas destroyed all your sinful activities. Second Namabhas coming, that is called Krishna Sukriti. Namabhase Haita Sukriti. Namabhase Haita Sukriti. If you create, then Namabhas also create the Sukriti. Donc le saint nom, lorsqu'on chante le saint nom en Namaparad, en faisant des offenses, c'est-à-dire il faut continuer de chanter, continuer de chanter, jusqu'au moment où on va être purifié, on va chanter Namabas, le semblant du saint nom, l'ombre du saint nom. You understand? Namabhas. Et Namabas, c'est qu'est-ce qu'il a dit Namabas que ça produit? C'est qu'un namabas, après, il y a une purification. Comment on chante les noms Namaparad? First you chanting which name? Namapara. Namaparad. Okay. Then again you chanting same Harinam, you are chanting holy names, then Namabhas will come. Namabhas destroyed your all your sinful activities. Et lorsqu'on arrive à chanter donc l'ombre du saint nom, le semblant du saint nom, immédiatement, là, ça nettoie tous les résultats de nos activités pécheresses. Even Namabhas also give you liberation, mukti. Namabhas peut même donner la libération, mukti, Yeah, because Namabhas is very powerful. parce que c'est très puissant, Namabhas. Or again and again you chant the holy names, Namabhas, that Namabhas creates the Sukriti. Et si on chante encore et encore un Namabhas, on obtient Sukriti, ça veut dire du crédit. Hein? Ouais, crédit spirituel. And that Sukriti, you will get the association of sadhu, sadhu sangha. Et donc cette Sukriti va nous donner la compagnie des sadhus. Vishwanath Chakravarti Pad, in this context also explained Ajamil Katha. Ajamil, when first he gave his son's name Narayan, that day all his sinful deeds destroyed. Then again and again he chanted his son's name Narayan, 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 Narayan. That creates the Sukriti. And for that Sukriti, when matured and accumulated, he got the association of sadhu. Who is sadhu? Vishnu Dutta. He got the association of Vishnu Dutta, sadhus. Et c'est dit que en appelant son fils, lorsqu'il a appelé son fils Narayan, là il a fait Namabhas. Et donc l'ombre du saint nom, le semblant du saint nom. Et en chantant, en appelant son fils tous les jours, Narayan, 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 là il s'est purifié, il a accumulé du sukriti, du crédit spirituel ce qui lui a permis d'avoir la compagnie des sadhus. Et qui étaient en l'occurrence pour lui les sadhus, c'est lorsque les Vishnuduttas sont venus, les messagers de Vishnu. Ajamil, he committed sinful activities, but he did not commit the lotus feet of Vaishnava Aparat. He did not commit Vaishnava Aparat. Ajamil, il avait accompli beaucoup d'activités pécheresses, mais par contre, il n'avait jamais offensé de Vaishnava. Yeah. So with the association of sadhu, again he chanted Harinam, then Suddha Harinam manifest in his tongue. Et dans la compagnie des sadhus, ensuite, le Shuddhanam, le nom pur, va apparaître. And actual Suddha holy names, you are not chanting Suddha holy name.
when you chant the Shuddha holy names, that is pure holy names, what will do? He will dance on your tongue. This is the way. Et le véritable Saint-Nom pur, Shuddhanam, c'est pas nous qui chantons en réalité, c'est le Saint-Nom qui danse sur notre langue. That even Chaitanya. And Prakashananda Saraswati asked Lord Chaitanya, please sannyasi, you stay one place, chant Aham Brahmasmi Pragyana Brahma, this thing, Sarvam Khalidam Brahma. Why you chanting holy names and with the people dancing, singing? This is the etiquette of sannyasi. Then Mahaprabhu, very humble, he told, and one day I asked my Gurudev, may I read Vedanta Darshan? Guru More Murkha Dekhi Karila Sasan, Murkha Tumi Tumane Vedanta Adhyan. One day I asked my Gurudev, may I read Vedanta Darshan? Then my Gurudev chastised me. You are foolish. You have no Sanskrit knowledge. So you cannot read Vedanta Darshan. So what will do? Eto bole sikhai roe. And then he told me, you chant holy names. So I chant holy names. When I chant holy names, and then I become mad. Everybody called me mad. Pagal. Kiva mantra dila gosai, kiva tar bol, jopite mantra korilo pagal. Hasai nachai more korai krandan. Actually, holy names is himself. Pure holy names, when you chant pure holy name, that you are not chanting. Who is doing this? Himself. Holy names, pure holy names, himself also dance your tongue. Donc, Prakashananda Sarasvati, il avait dit ça à Chaitanya Mahaprabhu. Il lui avait dit, mais tu es un sannyasi, tu devrais normalement rester à un endroit particulier, étudier les Écritures, le Vedanta. Qu'est-ce que tu fais à chanter, à danser comme ça avec d'autres gens dans la rue? Et Chaitanya Mahaprabhu, il y a répondu, j'ai demandé à mon maître spirituel d'étudier le Vedanta, et il m'a dit non, tu es un sot, tu n'as pas de connaissance de la grammaire ni du sanskrit, tu ne peux pas étudier le Vedanta. Donc chante les saints noms. Et lorsque j'ai commencé à chanter, alors je suis devenu comme un fou, et maintenant tout le monde me traite de fou. Donc Maharaj explique que lorsqu'on chante les saints noms, le pur saint nom, à ce moment-là, c'est pas nous qui chantons, mais c'est le saint nom qui se met à danser sur notre langue. And so those who are premi bhakta, they are not chanting. Holy name himself dance on it. Tunde tanuni bitondute tundavali rabdi. Hasai nachai more korai kranda. That holy names makes me dance. I am not dancing. You understand? Now you are dancing. That's our Dehagata Buddhi. We have the bodily conception. But when pure holy names, that time you will not dance. You will not chant. Holy name himself make dance you. Et les prémis bhakta, les purs dévots, eux, ils ne chantent pas. C'est les saints noms le saint nom qui danse sur leur langue, et c'est le saint nom qui les fait danser. Ce ne sont pas eux-mêmes qui dansent, c'est le saint nom qui les fait danser. That is called causative verb. You will not do himself. Holy name makes you dance too. Et c'est le saint nom qui te fait danser. And holy names automatically dance on your tongue. That is called pure holy name. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. So Sakrit means is what? Shuddha Harinam, pure holy names. You will dance on your tongue. One is Krishna Nam Prem. How is powerful. Et juste un seul, c'est parce qu'à ce moment-là, donc un seul nom de Krishna, et là ensuite c'est le saint nom qui va danser sur votre langue. So for this again Shastra is here. Until pure holy names manifest your tongue, you chant more and more, again and again chant holy names. And when pure holy names will manifest, that time you will not chant. The holy names automatically dance your tongue. Vous pouvez chanter, et continuer à chanter. Et lorsque le pur saint nom va venir, là c'est plus vous qui allez chanter. Ensuite c'est le saint nom qui va danser sur votre langue. So for this regard, Rupa Goswami Pad, when wrote this verse, Tunde Tanuni Bitondi, Haridas Thakur he told, I heard the glories of holy names. Many Shastras saying this. But Rup, how did he glorify their holy names? Then Haridas Thakur and dance and how sweet Harinam, Madhur Harinam.
Et lorsque un Sirupa Goswami il décrivait, il glorifiait le Saint-Nom, Haridas Thakur, il dansait en extase. Haridas Thakur said, Suniachi Shastrir Namer Mahima. Or Kobu nahi sune emon Mahima. And Haridas Thakur told, I heard the many glories of Harinam. Nam Mahima. But Rupa Goswami Pad, he glorified the Harinam. How is Harinam? Harinam, that way himself, he will dance on your tongue. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare. So there's understand, is Sanskrit means once, thank for him, that's the pure holy name. He will dance in it. That time you chant once pure holy name, then again you will not chanting. Who is chanting? Harinam himself, Nam, he is dancing. You understand? C'est pour ça qu'on disait qu'on doit chanter qu'une fois, parce qu'une fois en fait on chante et ensuite c'est plus nous qui chantons, c'est le Saint-Nom lui-même qui chante et qui danse sur notre langue. Particularly Lord Chaitanya Mahaprabhu is saying, Kiva mantra dila gosai kiva tar bol jobite mantra korilo pagal. And another also I tell you, one is called Sanskrit. Why you are chanting again and again holy names? Maybe your question will come. I told also. Because Shastra saying with Sanskrit once chant holy names. Why you chanting holy names again and again? Donc on pourrait poser la question, donc alors pourquoi chanter encore et encore? That time one philosophy is saying Jatha Tandulavat. Jatha Tandulavat means how long you also humming the rice from the paddy until the separate from the husk, they also humming. Donc lorsqu'on bat le riz pour séparer le riz de l'écorce, combien de temps est-ce qu'on doit le battre? Eh ben, on doit le battre autant de temps que c'est nécessaire pour que le riz se sépare de l'écorce. You understand? This is called also philosophy. You take the paddy, dhan, rice paddy, and you beat. and how do you do the, what is called? Beating. Beating. Until the separate the rice and us. You are again and again and again. So in the same way until Krishna Prem manifestation, we chant again and again, again and again, again and again. Donc cet exemple est donné du riz qui est frappé jusqu'à ce que l'écorce se sépare. C'est donc on doit continuer à chanter encore et encore et encore jusqu'à ce que Prema se manifeste, l'amour. So why you are chanting again and again holy names? Right? Because how to manifest the one Suddhanam Premamai Harinam. Hare Krishna. Hare. That is called Sadhu Sangha. C'est pour ça qu'on chante beaucoup, c'est pour permettre qu'il y ait un pur Saint-Nom qui apparaisse. Sadhu Sangha means this way. Sadhu Sangha. That is Sadhu. Sadhu Sangha. D'accord. C'est l'importance de Sadhu Sangha. with Sadhu Sangha, then our pure holy names will manifest. Et c'est dans la compagnie des sadhus que le pur Saint-Nom peut se manifester. Understand? So how long will you associate sadhu? Well, until Krishna Prem, we have to associate sadhu. Et donc, tant qu'on n'a pas obtenu l'amour de Krishna, Krishna Prem, on doit continuer à rechercher la compagnie des sadhus. So maybe Prem manifestation, then we stop the sadhu Sangha. But no, the holy name will give you more and more. Prasparanu kathanam mitho rati mitho vivaddati. You translate? You just said in Sanskrit now. That's good. Okay. Prasparanu kathanam. When your Prem will manifest, that time the two sadhus, they will discuss the more and more Krishna Katha. And they completely absorb with Krishna Nam and Krishna Katha. Because they cannot stop. Et est-ce qu'on pense que lorsque on va avoir Krishna Prema, on n'aura plus besoin à ce moment-là de la compagnie des sadhus? Non. Le verset que Maharaj citait disait qu'au contraire, c'est dans la compagnie des sadhus, eh ben, le Prema, l'amour va se développer encore plus parce que Ils ne pourront plus arrêter de discuter de Voilà. Krishna. Ils ne pourront plus arrêter parce qu'à ce niveau-là, les sadhus n'arrêtent plus de glorifier, de parler de Krishna.
So that means you are again chanting holy names, you are not offenders, you are not aparad. Conclusion is coming. Et donc si on chante constamment les saints noms, on peut donc en conclure qu'on ne fait plus d'offense, plus d'apparat. Gaur Premanand. Bolo Sadhu Sangha ki. Bolo Vrindavan Vihari Lal ki. Okay, do arati, hein? Tomorrow Mangal Arati hate hain. À quelle heure Maharaj demande, c'est l'article, le Mangal article, à quelle heure? What time you want, Mama? You tell what time is it? Which 6 o'clock. Okay. I have no problem. Bolo Govinda Bolo Hari Gopala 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 Bolo Adhara Mana Giridhari Giridhari Sam Banahari Adhara Mana Giridhari Sam Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hello, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Ram. Hello, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Bol, Hare If you have any doubts or question, you can ask 5 minutes, then to Arati. Il y a 5 minutes pour les questions, s'il y a quelqu'un qui a une question. Anyone has any question? You have any question? Question? Raise your hand. Huh? Maharaj, it is explained that there's many different kinds of namabhas. Is it Namabhas. possible to have any more information about this? How we know it's Namabhas? Huh? How we know it's Namabhas? Bonne question. Okay. Her question is also good. How do you know your Namabhas is manifest? How do you know? Actually, try to understand. Namabhas means when Namabhas is coming. No knowledge when no offenses are still not knowledge of relationship coming with Guru and Krishna. That time you are chanting the holy names, that is called Namabhas. Bhaktivinoda Thakur clearly explained this. Donc la question c'est quand est-ce que l'on sait qu'on est un namabhas, ça veut dire le semblant l'ombre du saint nom. Et Maharaj explique que Srila Bhaktivinoda Thakur dit que qu'est-ce qu'il dit d'ailleurs? Que lorsqu'on développe notre relation avec le maître spirituel et qu'on développe notre relation avec Krishna, à ce moment-là, ça veut dire que Namabhas s'est manifesté. So that means you not offenses to Lord Spirit of Vaishnava, especially Satang Ninda. If you not committed Lord Spirit of Vaishnava not criticized to any Vaishnava. Vaishnava Aparad, Vaishnava Ninda, Sadhu Ninda. Understand? No offense of Vaishnava, especially this. No, or second, even your Samandha Gyan not manifest in your heart. Et donc That le time you are premier, chanting holy name, that is called Namabhas.
Déjà, le premier symptôme, c'est lorsqu'on ne critique plus les Vaishnavas, les dévots. La première offense, Sadhu Ninda, c'est de critiquer les Vaishnavas. Et déjà, même si Samandagyan, la connaissance de notre relation ne s'est pas manifestée, si déjà on ne critique plus, déjà c'est Namabhas, Maharaj. Many kinds of Namabhas, just you also explain. One is called Pratibimba Namabhas, Chaya Namabhas, and many kinds of Namabhas also. This is true. Et il y a plusieurs sortes de Namabhas. Il y a Pratibimba Namabhas, Chaya Namabhas. And Advaitavadi, impartialists, actually they are chanting holy names. They are also chanting holy names. They are Namabhas, they are called Pratibimba Namabhas. Et certains, par exemple, les impersonnalistes, les Mayavadis qui chantent le Saint-Nom, eux, ils chantent, on dit Pratibimba Namabhas. So try to say, Chaya Namabhas and Pratibimba Namabhas, difference, not same. C'est pas la même chose, Pratibimba Namabhas et Chaya Namabhas. Chaya Namabhas means shadow of holy names, Namabhas, the semblance of shadow of the holy names, that are connected with Lord. That Namabhas is called Chaya Namabhas. Give an example. On the tree, is the tree on the bank of the river. The shadow of the tree is inside the, under the water. That is called shadow. Because this shadow connected with the tree. Donc, l'exemple qui est donné pour illustrer Chaya Namabhas, l'ombre du Saint-Nom, c'est lorsqu'il y a un arbre au bord de la rivière et le reflet de l'arbre... L'ombre, pardon, attention. L'ombre de l'arbre sur la rivière, c'est ce qu'on appelle Chaya Namabhas. Relié à l'arbre. L'ombre est reliée à l'arbre. Voilà. Pratibimba Namabhas, that is called that the moon on the sky, but the reflection on the water, actually not connected with the moon. Et le reflet de la lune, par contre, sur l'eau, ça c'est ce qu'on appelle Pratibimba, parce que ce reflet, il n'est pas connecté avec la lune. So in the same way, Mayavadis, impartially they also chanting holy names. But they have no connected with the Lord, because they have no faith. The Lord has transcendental form. For this regard, they are aparadhi, Mayavadi, aparadhi. For they have no connection with the Lord. So they are chanting holy name, that is called Pratibimba Namabhas. Et les Mayavadis, les impersonnalistes, bien qu'ils puissent chanter le Saint-Nom, ils n'ont pas de connexion et de relation avec le Seigneur. Donc en fait, on appelle ça Pratibimba Namabhas. But innocent people, they don't know any philosophy, nothing. But they chanting holy names. Sometimes they have a Chaya Namabhas coming. Because they never criticize to Lord. They never thinking, Lord has no form. This is not thinking these things. Et parfois, même une personne ordinaire, ignorante, qui va chanter le Saint-Nom, eh ben, il peut parfois chanter Chaya Namabhas, car il ne fait pas d'offense, il ne critique pas, et il n'a pas de conception que le Seigneur n'a pas de forme. Then another also, maybe later we will discuss, that's called Varna Vyavadhan Namabhas, and also, what is called? No. Varna Vyavadhan. That means, Vyavadhan means obstacles to chanting the holy names. That is some words are not in there. That is Hatikari. Ha-ti-kari. Ha first and kari-ri. So we get in the middle is one, others letters. So this is called ha-ri. So this is also holy names come. Donc il y a un autre Namabhas qui s'appelle comment en sanskrit? What is the name of his Namabhas, Maharaj? That is Varna Vyavadhan Namabhas. Et donc l'exemple qui est donné, c'est par exemple un mot où Atikari, donc il y a Ha, Ti, Atika et Ri. Donc si on enlève les deux syllabes du milieu, il reste Hari. Et ça c'est considéré comme
également l'ombre du Saint-Nom. So many ways these things. Jyovidharma Bhaktivinoda Thakur and also, what is his name? Harinam Chintamani, Grantha Bhaktivinoda Thakur also explained about this philosophy tattva also. Tout ceci est très bien expliqué par Srila Bhaktivinoda Thakur dans le Harinam Chintamani. And another Tattva Vyavadhan. Tattva Vyavadhan, that means that the obstacles coming about the philosophy. Donc il y a une autre point, c'est que quand les obstacles viennent dans la compréhension de la philosophie. What the philosophy? Because the Brahmavadis, they don't believe the Lord has transcendental form. But they are thinking, which Brahma? Jajatirmaya Brahma. Brahma only effulgence. Les Brahmavadis, eux, ils ne croyaient pas dans la forme spirituelle du Seigneur, ils connaissent juste son effulgence. But Srimad Bhagavata gives evidence. Badan tattva vidastattam jaj ganamadhyam brahmeti paramatmi bhagavaniti sabdate. Lord is one, but he has three aspects, Brahma, Paramatma and Bhagavan. Donc le Srimad Bhagavatam explique que le Seigneur est un, mais qu'il a trois manifestations, Brahman, Paramatma et Bhagavan. Brahma means is one. The effulgence of the bodies of Lord. Brahma means the effulgence, the body of Lord. Le Brahman, ce qu'on appelle le Brahman, c'est l'effulgence, la radiance qui vient du corps du Seigneur. Jassa prabha pravodo jagadanda koti kusisasida bhusdadi binnam tad brahma ananta. This sloka is very clearly explained. Jassa prabha pravodo jagadanda koti. Not only one universe illuminated, just the effulgence of the toenails of the Lord. Et ce verset explique de simplement dans la radiance des ongles des pieds du Seigneur se trouve un nombre illimité d'univers. But impersonalists, they have no faith. The Lord has transcendental form. For this they are aparadi, offenders. Et on les appelle des offenseurs, des aparadis, parce qu'ils ne croyaient pas dans la forme spirituelle du Seigneur. This is tattva vyavadhan. For this the vyavadhan is come. Vyavadhan means obstacles are coming. Et donc ça sont des obstacles qu'ils rencontrent. They are also chanting holy names. Even the impartialists, they are chanting holy names. But that they have no faith. The Lord has transcendental form. Ishvara Paramakrishna Sachidananda Vigraha. Anadira Adi Govinda Sarva Karana Karanam. Lord is Sachidananda Vigraha. But they are saying Lord is called formless. Et ils ne connaissent pas la forme transcendantale du Seigneur qui est pleine d'éternité, de connaissance et de félicité. Ils pensent que le Seigneur est sans forme. You have form or not? You have eyes, nose, hands, legs, everything. But if I think, no, you have nothing, then you will become angry. Et nous, on a une forme. Si quelqu'un nous dit non, tu n'as pas de bras, tu n'as pas de nez, tu n'as pas de jambes, on va se mettre en colère. And even what to say, just to tell you, if you are lame person, and if I call you lame, then you will become also angry. But Lord is beautiful form. Lord is not lame person. Beautiful eyes, nose, hands. Those who are saying Lord formless, there is called offense, aparat. Parce que si jamais on a des jambes et quelqu'un nous dit tu es handicapé, ça ne va pas nous faire plaisir. Donc de la même façon, le Seigneur, c'est une offense de penser qu'il n'a pas de forme, pas de bras, pas de jambes. You have form. If I say you have no eyes, that means you are blind, then you will become very angry. Mais si, par exemple, moi je dis à quelqu'un, tu n'as pas d'œil. Even you are real blind, if I tell you are blind, then you are also angry. Why you call to me blind? D'ailleurs, même si quelqu'un est vraiment aveugle et on le traite espèce d'aveugle, il ne va pas être content non plus. If you are ugly, I will tell you are ugly, also you will be angry. Et si je te dis t'es moche, également, ça va nous mettre en colère. Would you give your son a daughter's name, Putana? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui appellerait sa fille Putana?
I don't know. Pourquoi pas? Eh? Maybe your son is blind, but you give his son's name is what? Padmalochan. Padmalochan. Look at this. No one give his son's name blind. No one give his son daughter's name Putana. Putana is one. Il dit même si on a un enfant qui est aveugle, on va pas lui donner un nom d'aveugle, on va l'appeler aux yeux pareils au lotus. And Lord has beautiful form. All Ved, Puran, Upanishad. Glorified. Lord is Baraha, Pira, Nadabaru Popu, Kosturi Tilakam, Lalato, Potali, Bakas Telugu. How is beautiful form, Lord? Are saying Lord has formed this, for this they are offended, Aparadi. Mais le Seigneur a une forme qui est tellement magnifique que dire qu'il n'a pas de forme, c'est une offense. Eh? So Brahma means is what? Lord, body effulgence. That is called Brahma. Et c'est l'effulgence du corps du Seigneur qu'on appelle Brahman. Eh? So I also explain this. Srimad Bhagavad Vadan Tata Vidas Tata Jaj Ganamadhyam Brahmeti Paramati Bhagavaniti Sabdati. He is one, but he has three aspects. Brahma, Paramatma and Bhagavan. Le Srimad Bhagavatam explique que le Seigneur est un, mais qu'il se manifeste sous la forme de Brahman, Paramatma et Bhagavan. Brahma, that is called effulgence of his body. Paramatma, super soul, he resides in the heart of all the living entities, everyone. Brahman, c'est l'effulgence du Seigneur, et le Paramatma, c'est sa forme manifestée dans le cœur de chacun. And Bhagavan means he has 6 opulence. At a time, 6 opulence he has. Et le Seigneur Bhagavan, il a 6 opulences. Oisharja, Samagra, Virja, Jasa, Sri, Gyana, Vairagya, Chai, Vasana, Bhagavad, Itingana. Our Shastra says this, very beautiful form is. Sa forme est très belle, disent les Shastras. Our Jiva Goswami Path very clearly explained one slok. Ekameva parvatattam sabhigacanta sakta sarva tadruva vaiva jiva pradhano rupeno surja mandala tadrotmi pratichadi rupeno chaturdha avatisthate. He is one, unique. He without second. Ekameva dvityam. Vedanta Sutra also says ekameva advityam. He is one without second. But he is inconceivable pratichinta sakti. He manifests many forms. Ce verset explique comment le Seigneur, il est unique, il est un, mais que par sa puissance transcendantale, il peut se manifester en de nombreuses formes. Because Lord has one special qualification that is called Achinta Sakti. Et le Seigneur a une qualification particulière qu'on appelle Achintya Shakti. What is Achinta Sakti means? Inconceivable. Inconceivable potency. For this, in his inconceivable potency, he manifests in many forms. Et ça veut dire qu'il est une puissance inconcevable, et avec cette puissance inconcevable, il peut manifester de nombreuses formes. Impartially, just reading the first slok and second line, they are not reading. Ekoham, this is true. But then second verse is what saying? Bahusami. I am one, this is true. I am unique, unparalleled. But according to my inconceivable potential, I manifest in many forms. Et dans ce verset, le Seigneur, il dit je suis un et je me manifeste par ma puissance inconcevable en de nombreuses formes. Et les impersonnalistes, ils disent que la première partie du verset où le Seigneur dit je suis un. Et ils ne lisent pas la deuxième où il dit je me manifeste en de nombreuses formes. Do you want to listen more logic? Vous voulez encore un peu de logique? Sometimes you also explain the logic. Et parfois, c'est bien Because Shastra d'utiliser says la logique. Paravidhi Balavan. Paravidhi Balavan means what you say first, but second is important. First is not important. Dans les Shastras, il y a un verset qui explique comment c'est pas la première chose qu'on dit qui est la plus importante, c'est la deuxième. What is that? You understand? Vous comprenez? Just I tell you, first is saying, I will not eat. Second one, I will eat. Si par exemple, Maharaj dit d'abord je ne vais pas manger, et ensuite il dit je vais manger. So that means this first part you say told, I will not eat. But second you say, I will eat. So that means you will eat. Et donc So là, for this dans our cet scriptures exemple, it will Paravidhi Balavan. And after what you say, that is the conclusion.
C'est-à-dire que c'est la dernière chose qu'on dit qui est la conclusion. Si au début on dit je vais pas manger, ensuite on dit je mange, on doit considérer que c'est la dernière chose parlée qui est la bonne. So this is a logic also. Ça c'est de la logique aussi. So in the same way, Lord has inconceivable potential, Achinta Shakti. First he manifests many forms. And his form is beautiful. These things. Et He is donc, one, this is true. donc ce verset, la première chose qu'il dit, il dit je suis un, et ensuite il dit mais par ma puissance inconcevable, je manifeste de nombreuses formes. And that is called Achinta Shakti. Here he uses this word. He has called, what is that? Shakti, potency. The Lord has potency. But impartially saying that Lord has no potency. But here saying is what? Inconceivable potency, Achinta Shakti. Shakti is there. Et parce qu'il a une puissance qui est achintya, inconcevable. And use this word, what is the emphasis of the word? Shakti. Shakti means potency. Mais Shakti, ce mot signifie la puissance. Right? Give an example. If you have no potency, no Shakti, no power, then you are completely useless. Parce que si on n'a aucune puissance, aucune énergie, on est inutile. Right? You have many potency, you have. Donc on a de nombreuses puissances. What is your potency? Have you any potency? Shakti? Vous avez de la Shakti, de la puissance? You have many potency. Drish Shakti. You have potential to see. That is called Drish Shakti. Drish means to see. Par exemple, le pouvoir de voir. You have or not? Est-ce que vous l'avez, celui-là? Potential to walk. Chalan Shakti you have. For you are walking. Et la puissance de marcher. If you lose your to walk potency, then you cannot walk. If you lose of your eyesight, you cannot see. Et si on perd la puissance, par exemple, de marcher, ben on se retrouve invalide. Si on perd la puissance de la vue, on se retrouve aveugle. For this, Vedanta also saw it kata. He looks. That means he has eyes. He has potency to see this Shakti. Et si on dit dans les Shastras que le Seigneur, il voit, ça veut dire qu'il a des yeux pour voir. If you have no eyes, how possible to see? That means you have eyes. Si on n'a pas d'œil, on ne peut pas voir. Apani Padu, he has no eyes, but he walks. Apani Padu, that means he has no foot, but he walks. That means he has transcendental feet. For this he walks. Par exemple, les Shastras disent il n'a pas de jambes, mais il marche. Ça veut dire qu'il a des jambes spirituelles. Because Vedanta also saying this way. He has no feet, but he walks. That means he has transcendental feet. He has no material feet. Donc ses pieds il marche. On dit il n'a pas de pieds, pourtant il marche. C'est que ses pieds sont transcendantaux. He's fat, but he does not eat daytime. C'est comme si on dit il est gros, cette personne est grosse, mais il ne mange pas le jour. So how he is fat? Comment il fait pour être gros alors? He does not eat daytime, but he is fat. So that means he does not eat daytime, but he eats nighttime. Logic. Yeah? Donc si quelqu'un est gros et il dit qu'il ne mange pas le jour, la logique c'est qu'il mange la nuit alors. Without eating, how possible you will become fat? Only here become balloon. Parce que c'est juste en mangeant beaucoup qu'on va devenir gros. This is the logic. Ça c'est la logique. That means Lord has beautiful eyes, nose, hands, legs. That is all his limbs and body. That is called transcendental, Sachidananda. Et le fait, les Not Écritures material. disent qu'il n'a pas Dieu, mais il voit, il n'a pas de jambes, mais il marche, il n'a pas d'oreilles, mais il entend. Ça signifie qu'il a une forme spirituelle. But impartialists, they are thinking Lord has no form. Formless, Nirvises, Nirakar, Niranjan. For this, they are called aparadhi, offenders. Et les impersonnalistes, Mayavadi, pensent que le Seigneur n'a pas de forme. C'est pour ça qu'on dit qu'ils sont à paradis, offenseurs. Yeah. Good Praman. Oui, bon. Bible very clearly, God created man after his own image. Image. What? So,
On dit que le Seigneur, il a créé l'homme à son image. Image, understand? Photo. You have nobody, why your photo is coming? S'il n'y a personne, comment est-ce qu'on peut prendre une photo? So Bible, Ved, Quran, Upanishad saying same thing, but impartially saying Lord has no form. Et les Shastras expliquent de cette façon, mais les impersonnalistes en concluent qu'il n'a pas de forme. So impartialists, they are also chanting, that is not Namabhas. That Namabhas is called also Pratibimba Namabhas. Et les impersonnalistes, ils chantent donc également, mais leur chant c'est Pratibimba. But because of this, they are not, is it not Namapara? Because they are offenders. They are offenders, I told also. Yeah. They are offenders, aparadhi. Mayavadi, aparadhi. Impartialists, they are offenders, When aparadhi. they chant the holy names, this is not Namavas, this is Namaparada. If you chant, again chant holy names will give mercy. Holy names is to give mercy. This is the thing. Huh? What do they, the Namavas, they are tasting, if they have no relationship, if the moon is separate from the water, then what do they taste? What do they get? What is it they get? They are not get anything. Donc la question c'est s'ils chantent comme ça, le sanon, qu'est-ce qu'ils obtiennent? Just they are in their speculative, I am get. Understand? So for the Chaitanya Chaitamrita, Gyani Jivan Mukta Dasa Paini Kori Mane, Vastu Buddhi Suddhane, Krishna Bhakti Vine. If you are not Krishna Bhakti, you cannot get anything. Gyanis for this regard, they are in their Paini Kori Mane, that man thing in their mind speculative thinking, I got. Actually, this is nothing. You understand? Chaitanya Chaitamrita this way. Gyani Jivan Mukta Dasa Paini Kori Mane, Vastu Buddhi Suddhane, Krishna Bhakti Vine. Gyanis, they are the impartial, they are thinking, I liberated. Actually, they are not liberated. Understand? They did not get anything. Because they are offenders, aparadhi. Donc le verset que Maharaj a cité dit que les impersonnalistes, ils imaginent dans leur mental qu'ils sont libérés, mais en réalité, ils n'ont rien obtenu. But Nam aparad also gives something. If you not committed offense Vaishnava, except Vaishnava aparad, even you chant the Nam aparad, also wealth, money, name, fame also will come. Il dit, et si on chante les saints noms, sans faire d'offense au Vaishnava, mais même si on commet d'autres offenses, le saint nom quand même va donner la réputation, l'argent, la célébrité. You understand? Because anyhow you chant holy names will give to you. Because this is the nature of Harinam. Anyhow will you chant holy name. Even you chant Nama Aparad, also holy name will give these types of things. Et le saint nom, si on le chante même en faisant des offenses, on va obtenir certaines choses matérielles, même si on chante donc en faisant des offenses, excepté si c'est l'offense au Vaishnava. Except Vaishnava Aparad, holy name will not give, but otherwise if you chant holy name anyhow, holy name will give. Et à moins que ça soit une offense au Vaishnava, là, le saint nom, même si on chante en faisant d'autres offenses, on va quand même obtenir des choses matérielles. So Father Bhaktivinoda Thakur explained Nirantar Harinam, again and again, continually chanting holy name, even though Nam Aparad, chanting holy name. Then one day, Namabhas will come, then Nam Suddha Nam will come. This is the process. Et Srila Bhaktivinoda Thakur explique, c'est pour ça, même si on chante en faisant des offenses, on doit continuer à chanter, et à force par le chant, graduellement, les offenses vont être nettoyées. Okay, thank you. Now 9 o'clock. Good, Preman. Jai! Jai!